Hanya yang mengusung saja, tidak ada yang berkerumun di belakangnya. Sewa Buddha. pada. Siwa Buddha yukti tunggil. Hyang Asmara. Nata iku. Kabawa kawéntenan. Pamucuk. Ida Dang Hyang Raris nuju Kaler kangin kang sinangguh. Maprayoga Buddha kali. Natan tios. Om Cakrabawa. Hyang Asmara. Nata iku. Ka raris nuju. Kaler kangin kang sinangguh. Maprayoga buda keli. Natan Ayo manten, ayo manten, ayo manten, enggak. Ayo manten, enggak. Ayo manten, enggak. Yang lainnya, yang lainnya yang sudah dapat, ini dia, dia, dia. Ayo manten, enggak, ayo manten, enggak. Nah, titiang kalerang Bungon Kedik, wening malih jebos, layon ija jagi maburu daksina ngiring patigaran. Anak titiang ngiring sareng-sareng. Hanya yang mengusung saja, tidak ada yang berkerumun di belakangnya. Tidak ada yang mengikuti, Pak. Stop. Stop. Stop, stop. Tidak ada yang Hanya yang putaran nanti layon. Jangan ngomong diri ke. Duaning layoné rauh ring ajeng Pura Balang Tamak. Malih pisan titiang wanti-wanti matur majeng ring Ratu Istri Danang sami sané makta HP, nawegang pisan sampunang ngupload, sampunang siaran langsung. Yéning wénten jagi ngambil gambar, kanggiang anggén pribadi. Malih pisan banget pinunas titiang, samakaning sampunang sangkaning wénten pikobet kadi nika karyan Ida kacada punika. Inggih kadi nika tiang matur. Rauh ring Pura Balang Tamak. Sané mundut upakara ring tunon sampunang dumun linggihanga, pundut dumun, pundut. Niki ngalerang dumun, rauh ring ajeng Pura Balang Tamak. Nggak boleh. Nggih. Tidak boleh. Silakan. Yang tidak berkepentingan, sampunang kondusif. Mabaros, mabaros, jagi minterang Balé Gumi. Disampun puput tetun kacang, raris layon Ida jagi katetunang, nganggé panimbal, taler jagi mider ring Balé Gumi. Wusan mider ping tiga, wau layon Ida kaunggahang ring palinggihané ring Balé Gumi. Titiang nunas ring pangayah mangkin sané lanang-lanang, nampekin dumun ring palinggihan Ida. Jagi netunang layon, raris unggahang ring panimbalé. Wau miderin Balé Gumi ping tiga, raris munggah ring palinggihan Ida ring Balé Gumi. Bapak Ibu sekalian, tolong, Pak, jalan dibersihkan. Tolong masuk ke rumah. Tolong masuk ke rumah, Pak. Sira muka. Kiri, kiri. Ijat, wé. Maya. Malih Ida Sang Malenane Déwa sampunang, sampunang Déwa Rangkana, Déwa Sang Rawana, dabdabin. Iya, iya. Udah sini, sini, jangan. Makanya hati-hati. Uduh tiang, tiang agung. Pada tiang raris lawan Pak Prabowo. Irika tiang saya. Rauh tiang agung. Punika atur Ida Sang Bima. Né mangkin raris Ida Sang Hyang Jagat Matua. payu beli nuntun sang payu sama ini. Ayo, Paman, mantap, Paman. Oke, Bang, dadi mangku, dadi mangku. Bayang mangku cangé obat abit beli. Berarti gumi sing kéto. Pang sing mulian beli lawan icang resep kadi kawibawan itu. Orang pajak mana dia, ayuning Ratu Mas Kuning. Sugra titiang Ratu. Urusan jagat Bali. Titiang Bali. Tujuan sarwa basa kéné. Nora kanawané amarya cita aman jagat, né madan suci, né patut dadi ajeng, né kén dadi ajeng, né kén marupa suci, to wenang patut ajeng. Punika gegaran bodo, né. Yén puniki, yén apa? Patuh cara alas kelawan macan. Yén sing ada macan, yén sing ada alas. Betul. Wah, kena kian dunia sama kana. Anu, sira marikanang rajunan. Iya, ning sing sama kana. Enak. Dinyang, dinyang, tuh, dinyang. Kéwala anu kadi rasa nyantungé buka kena bapa. Napi mau? Yén beli bén pidan sastra ngadang. Oh, bén pidan pun kocap pidan sastra. Bekelan Sang Hyang Atma. Yén mulih marisanang karang wayah, mulih marisanang punya, yén nemu bén pidan. Bén pidan. Tuh, yang beli melaib ya. Di hari-hari sing ada. Di hari-hari. Ya, kantong bom. Nah, tuh, bangunan. Nah, apa adané tuh? Apa adané tuh? Peteng matahari apa adané? Tanah. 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 Mongko kulun paduka Batara Siwa Sada Siwa Parama Siwa Mong Sang Hyang Siwa Surya. Kulun paduka Batara Buddha, Batara Dharma, Batara Sangha, Batara Surya lan Siwa. Yata kaya mangkin niki, ing ulun sira dalem sidakan. Amatataken kanang pida sira karya manusanta wari kanang mriki. Angaturaken santi dapana lawan sira kaya. Waktenak paduka Batara. Amuki sira kang ayam sarine katulung sira paduka. Kuang bin setan. Kuang bin nama Saraswati. Namo namo. Kidung, Dék. Kidung, Dék. Kidung. Kali ini, hidup tradisi, hidup. Nunas ring Ida Wayan sané ngiringang. Kalau bodoh di rumah deh. Kalian kan jadi.